ongkorka habu bagera hani busano mutangna bagi coba ongkorka habu bagera lupu jongraga yamati himui manhajarina lupu jongraga yamati himui manhajarina sini hanuti sungtujaka dokani butai bumutumaka sini hanuti sungtujaka dokani butai bumutumaka ubagara se hanuti manai binti kamai yomanasina ubagara se hanuti manai binti kamai yomanasina hani busano mutana bag ini cungoro pandang sang sungsang kali nongka jadi je 19 jadi edisi kapang manmani kapang manmani no ini 40 বছর তম সিনা চোলা ini bagus ini orang tabu sini botol kimani ya kulo sini bagus je tweet yang naik sini bagus je sama lain thangnaই rok coba ko বিশেষ করে গ্রাম yang Semacoron Tura, tai ketang tong kota obo jadi kerang konser jadi drama jadi presiden, tai Horinate Burma jadi sar orang sar ketang tong ko orang belai kena hambai malu orang ajar abo jadi edisi apa kau inar begini orang ni freedom fighter ni Burma jadi kau mana apa ni begini orang ini jarak gurui asin caro gurui orang jadi orang baik orang kaya orang belai kena apa ni yang betul betul pantas ini abono logore korona amah na papa bora baca oi to jong baca ga abono saiman nani tamle bagai himba jong ora kerjaan pur kormo himba ya jong je edisi kapang mano jong di prasaro oi kana ni bagai jong je khawai klang mani jaga rumah jong bahai klai abon narok mani bisinggo jong bahai klai bus tanga ago mana ni bagai angjo to ti prasa takung no koyo ngoro bojo to jong baksa bhai samil hongkhaidi oro jong kuno politics bai jong oro kurum yawoi jini mam thaini bagai si jong dini oro kurung lai tong layo jong jotono na hamjago jini bubagra jotono hamjago dini aro chudu tibramo thaklainai simil nai jong oro sawai minya dini CPIM ni dini jini bhai jini santai mam thaini bagai je jong bai jori dong khainai bonono jong accept khainai dini congress ni bai khainai bonono jong accept khlayo tai BJP ni bai khainai jong bonono accept khlayo tamni bagai hingba jini thamjani mari wose jong tabo tongnani nangkha jini thangsugo jini chukkai borara chirong jong tamo khlai klangani nang abo se jini wan chuknani nangnai aboni bagai se jong dini oro lorai khlai tongbai